Désa Adat Kedonganan, Kecamatan Kuta Badung, mawali ngamargiang karya atiwa-tiwa lan atma wedana. Program puniki setata kamargiang Désa Adat Kedonganan satunggil tigang warsa, saha karauhin Bupati Badung Nyoman Giri Prasta sané sapisanan ngicén wantuan 1,6 miliar rupiah. Ring pangrauh dané, sajeroning pucak karya atma wedana pamekas upacara ngajum tanggal 13 Agustus warsa 2018, Bupati Badung Giri Prasta maosang, dané pinaka mangkalaning jagat Badung majanten jagi setata nyokong satunggil parikrama adat, agama, seni wiadin budaya, sakadi sané kamargiang krama Désa Adat Kedonganan puniki. Pamargi upacara sakadi puniki wantah swadarma krama Désa Adat Kedonganan, sagilik saguluk ngremba pamargin karya. Dané taler ngrasayang yéning pinaka krama Hindu ring Bali, ageng pisan tetegenan ipun, mapaiketan sajeroning nyaga krajegan adat, seni wiadin budaya. Kadasaran antuk punika, pamarintah sampun sapatutnyané nyarengin ngremba ngirangin tetegenan krama. Komunal apa? Komunal itu kan Balinya ini peson-peson. Iuran, baik itu wajib ataupun sukarela. Itu kami lakukan, misalkan contoh membangun pura, balai banjar, upakara, upacara, beli gong, begitu juga dengan nikah bersama. Inilah tanggung jawab kami, sehingga masyarakat Badung tidak lagi mengeluarkan uang untuk yang kepentingan tadi. Inilah uang dikelola oleh rumah tangga, astungkara ekonomi akan naik. Maka angka kemiskinan akan turun, turun, astungkara sampai 0%. Itulah indeks kebahagiaan Kabupaten Badung ke depannya. Bendésa Adat Kedonganan Wayan Merta nlatarang, prabea majeng program Désa Adat puniki wantah mawit saking Désa Adat Kedonganan, silih tunggilipun saking usaha Lembaga Désa Adat Kedonganan, minakadi LPD irika antuk produk Sipadat, simpanan upacara adat, wiadin saking lembaga usaha sané tiosan. Salanturipun taler karemba Pemerintah Kabupaten Badung, malarapan antuk wantuan sané agengipun 1,6 miliar, sané majanten banget ngirangin tetegenan krama Désa Adat Kedonganan, mawinan krama Désa Adat Kedonganan prasida ngamargiang karya ageng sakadi puniki tanpa kakeniang prabea. Tiang selaku Bendésa Adat Kedonganan malih pisan matur suksma pisan ring pamargi, ring wewantuan sané sampun kapica ring titiang niki jagi anggén titiang nglaksanayang napi sané jagi kalaksanayang kamargiang paindikan, napi wastané nglanturang niki pamargin titiang, paindikan atiwa-tiwa lan atma wedana puniki. Yang jelas masyarakat kami sané nyarengin niki tan keni napi-napi alias gratis, santukan sampun wénten setiosan kén sané, napi yang dibantu oleh pemerintah daerah, taler sampun wénten kegiatan yang didanai oleh program LPD 3. Ring warsané puniki pinaka pamargin karya sané kaping lima, antuk makudang-kudang dudonanipun ngawit ring bulan Mei warsa 2018. Saning miletin pamargin upacara atma wedana, nyekah Désa Adat Kedonganan ring warsané puniki wénten 97 puspa, minakadi 52 puspa lanang saha setiman puspa istri. Ring salanturipun pamekas tanggal 18 Agustus warsa 2018 jagi kamargiang upacara nyegara gunung. Alis Jawan, Bali TV.